Good evening, guys. Adi kita ha Catbalogan Police Station, April 1, 2026, Miyerkules po. Mga alas 6, pasado alas 6. 6:43. Yes, alas 6:43. So, adi kita, interview nakon i Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Norman Ala, ha Catbalogan Police Station. Good evening po, sir. Maupay nga gabii, Nigelet. Oh, matuod man an imo mga nagkikita ini nga imo kuan, nga imo station. Yes, sir. Namamati gihapon. Okay, sir. Sir, update po iton pangtulo nga suspect. Diretso kita, no, an pangtulo nga suspect o holdaper nga gindara ha FMC Tacloban. Pagkayana, base kagab-i, actually, may update na kami kagab-i. An nadara nga suspect, an samaran ngadto ha ABMC. So, unfortunately, he passed away aton or about mga 7:30 in the evening kagab-i. O, pero na-inform kami, past 9 na an iya kuan passing. So, amo ito, an iya kuan is due to kuan, inin failure, ano ini? Ano ini, kay na, kuan niya din, kuan na, diri din exact nga. O, kung ano niya cause of death. An iya cause of death is hypovolemic shock with contributing factors including a grade 4 hepatic injury penetrating the thoraco-abdominal injury from alleged shooting incident, acute respiratory failure type 2, and acute kidney failure. O, amo ini an hinungdan kay ano nga namatay hiya. O, waray na hiya mag-survive. Yes, sir. So, ngatanan na nga holdaper o suspect in namatay na? So far, an tulo naton nga mga suspect is an duha, an usa hi Paterno Bacara is namatay adto immediately after an shooting incident, nadara pa adto hospital, dungan hira ngan hi kuan, ngan hi Robert Soriano, inin na-pronounce siya dead on arrival, hi Paterno Bacara alias Jerry Lapragi. Tapos si Robert Soriano, nadara pa ha SPS, pero gin-forward ngadto ha ABMC for further medical attention. So, an aton liwat usa, an aton kanda kan follow-up, hi Gerardo Pelaez y Mercado, inin kuan liwat adto, namatay liwat hiya while being treated at Samar Provincial Hospital. Yes, para ito nga hot pursuit operation, para hot pursuit operation niyo, sir. Diin dapit adto hiya na area? Oh, an amon hot pursuit operation, base han information nga ginhatag ha amon han concerned citizen is, didto niya namon na kuan ha barangay, National Highway, han Barangay Lagundi, Catbalogan City, which is inin amo ini pinaka-boundary na hit Yabong liwat nga municipality. Mga taga diin ini hira, sir? Hi Paterno Bacara, an una nga namatay is talagang native of Yabong. Kon di nagsasayop, taga Purok Dos hiya. Siya ini, sir, an dati nga driver han Grand Tours? Although waray kami official statement nga tikang ginhatag tikang ha Grand Tours, pero verbally, nakuha ini nira ha ira record na talagang nagtrabaho ini ha ira. Na driver. Pero maiha na gihapon ini nga nawara ha ira as driver. Then, ini Robert Soriano is taga kuan ini. Ini nga bag-o nga namatay kagab-i. Taga Mandaluyong ini hiya. Taga Mandaluyong, base han iya istorya han buhi pa hiya. Oh, so, actually, confirm na ini na na-locate na namon an iya family. Anya na, as per information han iya family, namimiling la hira hin assistance from the LGU or kon ha ira iba nga pamilya. Maaram ba ira mga pamilya about mga pinambubuhatan nira an asawa? Allegedly, an Mandaluyong nga family, nasiring hira nga nawawara ini hi Robert Soriano. Ini liwat, an usa liwat naton nga suspect nga namatay, an amon naengkwentro ha Lagundi. Taga, kuan ini, taga Agno, Pangasinan. Na-confirm na namon kay may-ada namon na-contact na ngadto nga family, which is amo gihapon, namimiling hira hin kuan. Of course, and then, base namon initial nga coordination nakon mga investigador, inin waray hira, diri hira maaram kon ano an diri niya trabaho. But they know na kuan ini, inin kada tagsa ka pamilya nga amon ginpakianhan, maaram hira nga may mga criminal record ini nga ira mga pamilya. Ini ira nga tulo, may mga criminal record, ay. May-ada, oo, didto ha Manila, may mga insidente didto hin theft and robbery, theft and robbery incidents nga involved. Pero actually, an usa nga namatay, an na-encounter namon, Gerardo Pelaez, is talagang bag-o la hiya nga gawas. Mga month ago. May-ada ba ini ira mga magsangkot iton iba nga grupo, individual? May grupo ba ini pag Base namon backtracking, waray kami naba-backtrack pa na, waray pa namon nakukuan ha amon backtracking nga may-ada hira talagang involvement hin usa nga grupo hin robbery hold-up gang. But base nira mga tato, although waray man ito may nako-confirm ini nga organization, ano. Base nira mga tato, they are members of Sputnik. Sige, sige, Sputnik. Oh, may-ada hira kada usa? May-ada, may-ada mga tato kada tagsa. Oo. So that's why nakita namon kuan didto nga mga Sputnik, pinakadako na sindikato. Kuan it organization it PDL, although diri man ito naton, di man mo, paano ito nira gin-recognize. Pero base it akon, kuan, experience ko gihapon as a police officer, mga dagko ini nga grupo didto ha, sa kubit mga selda. Which is, paggagawas gihap ito nira, baga may-ada gihapon ito nira. Nag-i-interact gihapon ito nira. Baga nakasi iton brotherhood. From the prison, from the inside of prison, paggawas nira, nagkikirita la gihap. Hira, tira ni termino ha Manila is kusa. Man kusa, mga sulit. Sa garag siguro, di gud magbabag-o. Diri, diri, diri kita makakasiring na to. We're not to conclude na diri nagbabag-o. Kay, I'm not saying na ngatanan nga membership, sige, sige, Sputnik, or kun ano man nga mga, ini nga era is na-engage it sugad ini nga, kuan, kay may-ada man liwat it iba mga kaso it mga murder, diri man theft and robbery, may-ada la. Oo. Okay, sir, ano, recap naton, ano, sir, ano iton detalye hiton insidente hiton hold up? Kay yana pa la kita nakapag-interview, sunod-sunod nga imbestigasyon. Kung tatagan naton ini emphasis, the whole picture of the hold up incident han nanabo dinhi ha, dinhi han petsa 28, alas 7 pasado han gab-i ha Grand Tours Terminal Hub, wherein na-involve an mga tag-iya, an, tas ini nga mga incidents, an aton follow-up. Inin, consider dinhi nga solve na ini nga kaso. Solve na ini hiya. So, ano pa iton nangyari? O ano pa iton katikangan? Pwede kami ba, sir? O, base namon kuan, base namon, ano, an information nga amon na-receive. O, base amon kuan, dinhi an aktual nga insidente. Adto nga time, an akon tropa, led by Police Captain Andres Samantila Jr. the second, nagkakamay-ada adto, o, buy-bust. Kuan, in buy-bust kami nga, kuan, gi-initiate kunta adto nga time. Yes, sir. Oo, then, an nanabo, habang nagbe-briefing na hi Captain Samantila, actually, bisan ako, nabati kadto han kuan, kay kuan la ako, naka-live, kuan ako niya, cellphone. Tigda la nagbuto-buto, although waray bamati, kay diri man, siyempre, cellphone, mga likod. Hira nakabati an mga buto-buto, diretso hira nagresponde. And that time, an ira naabtan na la nga, nakuan ito nga nag-itsa han pusil, ini an namatay kagab-i. Hi kuan, hi Robert. Nag-alsa na iya kamot, ginlaboy an 45, ginag-alsa an kamot. Pero no, sa tumba na. May-ada kutsilyo nga dara. Hi Paterno, ano ini, Bacara. So, after ito nga kuan, so, amo ito, an bubuhaton man gud kay kita nga buhi pa, naibak ito ngadto ha kuan. Then, amo ito, an nakuha nira didto ha sulod, inin 15,000 ngan in usa nga cellphone. An kuan, mga kuan ito didto ha sulod an kuan. Ha Grand Tours. O, Grand Tours. O, na-recover ito, dida mismo an possession ni kuan, ni Robert. O, amo, dida ito na-recover ha iya, an kuan, an adto nga kwarta. Yes, sir. O, so, an na-engage liwat nga tag-iya han Grand Tours is mao hi kuan, hi Mr. John Philip Abito Sosa ngan hi Mr. Michael Jeremy Abito Sosa. Amo ini an magbugto nga na-engage han kuan. For the information of everybody, bangin an iba naghunahuna, Yes, sir. Kun ano an kuan is, the firearm used was, ano, licensed firearm. Although it was accounted na gihapon. It subject na ito for forensic examination. And kuan ito. Oh. Then, ginpe-prepare na gihapon namon an amon mga papel as to kuan, to inform the prosecutor's office about the incident. Eh, diri man la ito kami la dapat makakita. Oo. And as well, may-ada gihapon, eh, sigurado maka-conduct nga motu proprio investigation it amon PIAS dinhi ha, provincial PIAS, because of this incident, kay shooting incident, Yes, sir. Na-involve man gihapon kami. Yes, sir. So, part na gihapon ito, makakamuy-ada talaga ito, motu proprio investigation it aton PIAS, Western Samar. Yes, sir. So, an status po ng investigasyon is? An status naton, an aton investigation as in general is solved na ini nga kaso. Solved. Solved na ini. Oo. So, ano po, sir, iton mensahe nimo ha publiko? Akon la, inin, base namon na-experience niya na nga kuan. So, nakita namon nga pasalamat la kita nga diri hira, they're not that conscious, kanin, they're not yet that prepared. An ira paghimo hin krimen is diri, para akon, planado, pero nagplano hira, pero diri hira that prepared. Waray ni una-una, waray nira i-forecast nga an tag-iya han Grand Tours is mag-aaram gumamit hin ira firearm nga mga lisensyado. Oo. Tapos, nga aton mga pulis dinhi ha Catbalogan, aside from that, nga vigilant an tag-iya, it aton mga pulis dinhi ha Catbalogan, diri nag-iinukoy. And from the very start nga may nasabtan nga may nakakalagyo, we did not, kuan. Actually ako, may dako iba nga kuan adto, una pa. Pag-abot to ngani talagang ginkuan namon. Inupay gud namon pag-scour. Until the time nga may-ada kami na-receive, nga an tawo nakadto na didto ha Lagundi. Oo. Oo. So, we did our part to secure the, ano, crime scene. And we, an amon dinhi ha Lagundi nga operation, an follow-up namon, we did our best not to inflict injury to the person of the, ano, the suspect. Pero an pag-ano pa la namon, ginkuan na kami, gin-engage na kami. Actually, personally, ako man na-lead an akon team, gin-engage na kami. So, waray ako iba nga recourse, kapabutan na kami nga mag-retaliate. An amon retaliation is, my retaliation is only to maim him and not to further, ano, nga magrabe ko diya. An akon la na ma-subdue an iya force nga ginkuan namon, kay an akon gintatagan hin paghirot an akon mga tawo. Yes, sir. Kay open kami, iya nakadto na Mayor Igbao. Oo, open kami kun just in case makakapabuto pa hiya, diri man ako maigo, an iba, pwede maigo. At least, as officers, we are equipped with the, kuan, the necessary, ano, resources na, ano, firearm, mga kuan, tapos equip kami, kuan niya, kuan namon niya. Pero, amo ito, fortunately, nagsukom hiya niya, kuan, well, kuan. An akon la may mensahe dinhi, kuan liwat, in further ini nga aton insidente, kuan, na maging vigilant gihapon an aton, kuan. Actually, ha backtracking namon, dida na nag-react an kuan, although kuan la gihapon ini, thankful kami han yabong. Yes, sir. Kay pakakita an picture ini ni kuan, an namatay nga una, nag-react dayon didto, may nag-react nga concerned citizen, gintawagan an usa nga officer naton dinhi ha PPO. Which in turn, taga didto man hiya, timing nakadto na hiya, nakabulig hiya, hiya nakontak akon, "Sir, adi didi, confirm na naton an kuan." So, because of that coordination nga mga nahimo, nasolbar naton dayon an identity han mga suspect, nakuan naton dayon, nakuha. Sir, dara an pagburublig, ano? Oo, it coordination kasi, cooperation, diri, the best ito nga kuan. Dinhi liwat ha aton, an aton mga barangay, gin-tap talaga naton ito, mga BIN, barangay officials, amon dayon ginkuan, an aton PCR, nagtrabaho ito, magkuan niya. Ayaw, ayaw niyo pagikuan, bangin, kuan, pagsumat kamo, bangin may diri tawo nga sumuksok. Delikado ito, may armas, armado. May mga armas. Oo, kay mga nagkuan ini, nag-stage hin robbery. So, I do hope nga tanan nga mga krimen, aside from this crime nga nanabo, it aton mga, kuan, it aton mga lumulupyo dinhi ha Catbalogan, especially dinhi aton, ini nga aton Catbalogan City, is amo ito mag-act madali. Ngan, kuan, kuan dayon it kanan, it follow up it police kay it amon man la is para masulbar naton kay the time nga na-pass, nagtitikaharayo ito, ini nga, it chance nga masulbar dayon it kaso. Yes, sir. Aw, mas kon may-ada mag-impo dayon, maghatag dayon hin CCTV footages, i-review dayon it ira CCTV, bisan harayo it ira tulog, bangin adi na ini amon. Oo. Amo na tak ginaaro nga kon pwede, mga sugad kunta ito aton. Kuan, although trabaho ito pulis, pag-backtrack, pero mas maupay gud kon may-ada nabulig kay, oo, kumbaga, it damo nga ulo kontra it usa la nga ulo, mas damo, mas maupay it damo it ulo kay madali ito hiya masulbar, nga madali makita ba, kon damo nga mata. Ngan kaupayan la ito aton, oo, ngan we will, ano, it, kuan ito, it general kuan ito niya is safe in durot Catbalogan. Yes, sir. Waray, ano sa pa, kon nakita it mga lawless elements nga nagplaplano pa la paghimo hin diri maupay nganhi ha Catbalogan, because of our swift action, ngan it vigilance gihapon it mga tag-iya it establisimento, we immediately solve a case. Though, unfortunately, di man naton ito ginkakalipayan, no? Kay siyempre, nahibang liwat an mga kuan. Unfortunately, amon ira ginkuan an ira action nga diri maupay. So, di man kita amo it maghusga kon ano gud it ano, ano. Yes, sir. Nagkuan la kita han mga trabaho naton being police officers, as well an tag-iya liwat, ira liwat adto to protect their establishment. Yes, sir. Oo. Amo an ira reaksyon, sugad adto. Kay kon waray sugad siguro ito, diri. Okay man, kon waray kita kuan. I do hope it mga, may makakabati ini nga imo interview ha akon is, ini nga mga nagplaplano paghimo hin diri maupay nganhi Catbalogan. Diri nasiring nga kumadto ira iba, umundang na ito na, ano, umundang na ito nga ira nahunahunaan. Especially ini nga mga panghawat, pangkuan hin mga property hin iba. Kay di la kamo maaram kon ano liwat ito epekto it imo ginkakawatan. Yes, sir. Oo. Sir, pwede mag-iba han question? Oo. Kumusta man didi po an sitwasyon didi Catbalogan yana nga about han crisis? May-ada pa mga nababatian o nakadi na magpa-blotter para iton pangawat, mga ano man? So far, actually, DJ Let, before pa ini nanabo nga robbery incident, talagang peaceful kita. Kon di ako nagsasayop, base it amon record ha kuan namon, statistics namon it crime rate naton dinhi ha Catbalogan, masyado kita hamubo. Pira na ka meeting namon ha kanan provincial MPO namon, Managing Police Operations, Enhanced Managing Police Operations namon. Siguro, mga 3 weeks na nga masyado kahamubo it kuan. Although, baga may-ada sumingit nga, ini nga, kuan la, pamuno, pero nadakop na hin naton an kuan, an mga suspek. Actually, nadakop naton, nakagawas kay mga medyo kuan, yan, nadakop na liwat naton an drugs, di ba? Yes, sir. Nadakop na naton liwat. Kay that incident, kon kay ano nag-transpire didto nga pamuno because of drugs. Allegedly, onsehan. O, di nakita naton gihapon na may-ada kita. Didto pala, nakamay-ada kita kuan. And as the Chief of Police of Catbalogan City, as well as my men, dinhi, it akon mga personnel it Catbalogan, diri kay mga kuan. It akon trust, DJ Let, is not prevention and solution. But my trust being, it akon police kuan nakon, trust dinhi ha Catbalogan is preemption. Kasi man nga ngani preemption, di pa nimo ginbubuhat it krimen, may-ada na kami impormasyon about it imo bubuhaton. So, kon di kaya namon kuan ka, ma-warning nga na ito pagbuhata. Siyempre, diri ka man pwede namon dakpon. Kay kuan, pero damo na it amon dinhi ginkuan. Ginwarningan niya, ayaw na la ito paghunahuna sugad ito kay sigurado diri ka magiging successful. Yes, sir. Because we are very ready to respond. About kuan, sir, drugs sa Catbalogan. It aton drugs dinhi ha Catbalogan, makonsider naton niya, kuan naman niya, inin, kuan ito hiya, inin, may mga information nga may nasulod, nadidispose. Pero it aton relentless nga kuan every house kabulan, di pa na ako naminos hin tulo nga kuan. Pero sige la gihapon it aton kuan. Kay it iba yana nga nagmumulay, mga newly identified. So, an mga dati nga nagmumulay, nalilo la, pero diri ako na kuan niya. Waray, kuan na. That is why we are backtracking it ira mga kuan. It iba kasi, Waray na dinhi. Pero we are kuan nga information nga may-ada la gihap hira movement. Waray la hira didi, pero may-ada nira nakiwa. May mga tao. Oh, that is why, it mga nadadakop namon, newly identified. Pero ira ito mga tao. Di nira nakiwa, di nira napalawag. Yes, sir. Pero controllable naton it kuan it kuan. Yes, sir. May-ada nagpipinakiana permi it ak post. About kay ano kuno permi kuno 500 an buy-bust money. It aton kuan ito, kuan kay ano nga permi. Diri ka dito sigon ni permi, nata-timing la ito na 500. Kay it worth it kada usa ka kuan. It sachet is 500 pesos. It every in transaction. Now, kun it transaction, masiring ken duha ka kuan, it aton kasi mga pusher danay, diri ni nagkukuan nira, pagdamo na nga it order, di na ito na, kuan, usa ka pito nga rasyonale nga, di na na, kuan nira. Diri na na, kuan. At any rate, diri ka dito sigon niya, absolute ito nga 500. Damo na ito nga paagi nga nagkuan kami, 1,000, 2,000. Depende kasi, kuan, kay diri man ito kadako it kuan, kay sigon kay amo la ito na kuan, amo la ito, good la nga item it droga, nasulod niyan nito, mga tingi-tingi la. Nga makakasira gihapon hin kabubuwason it kabataan kun amo it aanhon. Mga magiginamit ba? Yes, sir. An katapusan po, sir, an about po yana nga Semana Santa, ano po an iyo plano para? Base an kuan, an yana nga Semana Santa, in coordination with our parish, kuan of San Bartolome, may-ada na kami nakalatag nga kuan, all major churches, we have already established our pads, an assistance kuan namon, desk. Naka-establish na ito since Sunday. Naka-establish na ito. So, tapos, an ngatanan nga kuan dinhi, mga activities han simbahan, naka-coordinate na ito. Well coordinated na ito. May-ada na kami ito naka-deploy nga personnel in any engagement nga kun hain an mga activity han simbahan. May-ada man nira ginhatag hapon niya. Yes, sir. Kuan, amo la namon gihapon ginbasihan an amon deployment plan. Ngan ito nga amon deployment plan, diri la kami ito maaram. Gin-submit ito namon nila PPO, gin-submit ito ngadto regional office. For them to know nga may-ada ito mananabos, sugad hini nga adlaw, bangin sumulod nira, diri mapausa. Yes, sir. Yeah, sir, kadugangan po an message. Amo ito ni Gillette, ina-assure ko ta aton lumulupyo dinhi ha Catbalogan City, in kuan gihapon, suporta gihapon han aton LGU ni Mayor Dexter Uy, nira Vice Mayor Tecua, an mga konseho naton. Dako iton duro nga, dako it ira bulig actually, nganhi ha aton PNP. Damo it suporta nga naabot niyan ha PNP. Then it boost the morale of my personnel as well as my person. Pag kuan hit aton, kuan, kay siyempre, kuan man la ini, inin give and take man ini, kun ano kuan. Siyempre, kun it aton pulis diri, it aton LGU diri aktibo, pagsuporta, magiging mahinay, may accomplishment, pero diri that pareho ini. Ang pareho ini it aton action niya, kuan, kay siyempre, diri kuan. Ina-assure ko la it aton citizenry na bisan ano nga kuan dinhi, nakakayanan ito pagsulbar hit Catbalogan Police. Basta, it suporta liwat hit citizenry, lumulupyo is hul-os liwat. Tagan ko din eksakto na pagtapod nira, ira kapulisan. Nga dinhi it akon mga pulis, so far, waray ini dinhi mga eskalawag, mga kuan ni pulis. Kundi pagtrabaho la, kuan ini, kun halimbawa man, may aton mga civilian dinhi, mga lumulupyo hit Catbalogan, may dinhi nira nababaroan nga usa ka pulis dinhi Catbalogan City Police. May ginbubuhat nga diri maupay. Ayaw la kahadlok pag kuan akon. Of course, kun imo akusaran, kinahanglan may-ada ka ebidensya para maaksyonan naton dayon, diri kay magkinuan. Basta rest assured, it Catbalogan, it personnel it Catbalogan Police, mag-aaksyon ito pirmi. It aton kuan is, ginpipirit namon nga maging safe. Waray kuan. Pero so far, siring ko pa imo kanina ni Gillette, upod na niya nga aton, except la to, isolated man adto. Aton robbery incident. That is an isolated case. Ma-consider ito nga isolated, kay waray pa ito nanabo dinhi, amo pala ito. Yes, sir. Although, medyo na-highlight la because of the encounter. Pero before ito nanabo, we are one. Catbalogan Police has the lowest criminal rate, crime rate han yana nga naglabay nga bulan, ngan yana nga natapos. Except, amo la ito, except la it iya incident. Pero kay as in, rank, top rank an Catbalogan CPS, dara ha imo kaaktibo. As a An top, na-top kita han mga kuan, han aton accomplishments. An kuan, tapos an, amo na ito, an ito nga pa, kuan pa gihapon. Although waray man rating an, diri man kasi, waray pa kasi nagawas an rating kun an, hin-o man an pinakamubo. Nakikita la namon an kuan nga, base han statistics la na ginpapakita, waray man ito hiya ranking. Dito pag nagmi-meeting kami. Pero base han statistics, kita an pinakahamubo so far. Okay. Waray na kita kuan. Siyempre, good job han aton Catbalogan CPS. Ngan congratulations, sir, kuya. O, kuya ka kasi, paro kami Eagles. And congratulations, Kuya Police Lieutenant Colonel Norman Ala, Acting Chief of Police. Ngan, siyempre, kaupod an deputy. Oo. Oo, aktibo nga hi Police Captain Sam Samantila. Andres. Andres Samantila. Andres Samantila Jr., the second. Oo. Ngan, siyempre, an aton kapulisan hiton Catbalogan na CPS, Intel ngan Invest. Actually, kabug-osan, kabug-osan, yes, kabug-osan. All my personnel are, amo la akon ginkakaparayaw ito. Kay it akon mga personnel, in a little or big way, may-ada gud talaga ira contribution. Ngatanan. Pag may-ada trabaho it iba nga dako nga tatrabaho, it akon iba nga personnel, tatrabaho liwat para maka-add hin, kuan, support ngadto it iba nga nagtatrabaho, dagko nga, kuan, dagko nga mga operation, halimbawa. Okay, sir. Thank you. Thank you gihapon, Digilet. An imo mga, kuan, imo paghatag ha amon ini higayon, nga makahatag han amon side about an incident. Yes, sir. Oo. Salamat po. Maka-update, maka-update gihapon. Oo, thank you, sir. Thank you. Okay, tikang didi ha Catbalogan CPS, Digilet Tinya reporting.